Tere, mina olen Anna. Te vaatate teist osa videoseerest, kus ma ehitan algajatele jõukohast robotit, mis võiks minna võistlema roboteksi võistlusel, mille nimi on tüdrukute tuletõrjumine. Tänases videos paneme me kokku robotile liikumisplatformi. Siin on olulisemad jupid, mis tuleb sinna kerekülge kinnitada ja ma jaotasin nad ära selle järgi, et nad käivad erinevatel kõrgustel põrandapinnast. Kõige alumine kiht, robot altpoolt vaadatuna. Järgmine kiht, need jupid lähevad meie kere põhja nii-öelda pealmisele küljele. Põhjast veidike kõrgemale paneme kaugusandurid, mis vaatavad siis oma vahel risti. Ja siis ehitame siia peale veel teise korruse, mida sümboliseerib see valge paperitükk, kuhu lähevad meil leegiandurid, küünla leegiga samal kõrgusel. Ja kuidagi siia peale, ma veel täpselt ei tea, kas niipidi või niipidi, läheb meie tuld kustutav ventilaator. Ja külje pealt vaadates mõned olulisemad osad paikneksid siis nõnda viisi. Põrand on siis selle ratta ja tugiratta alumise joone juures. Küünla kõrgus on siin paperi peal joonistatud. Sellise plaadikujulise roboti kere ehitamiseks on väga käepärane materjal papp ja PVA liim. Selline õhuke painduv papp, nagu mingid müslikarbid kaustikukaaned, mitte lainepapp. Sellest me saame lõigata igasuguseid kujundeid, mis meil vaja on. Lõikame kolm kihti, liimime PVA liimiga kokku, tekib selline mõnus, tugev, natuke vineeri meenutav plaat. Paar nippi kaablisidemetega toimetamiseks.
kui nüüd kaablisidemed jäävad liiga lühikeseks selle asja jaoks, mida sa teha tahad, siis neid on võimalik üksteise otsa jätkata. Vaatad, mis pidi see ots siia sisse läheb, võtad teise sama pidi kõrvale ja torkata sealt läbi ja tuleb pikem kaabliside välja. Selleks, et neid kõvasti kinni tõmmata, kasutan mina peenikese otsaga näpitsaid. Võtan siit selle kinnituse vastast kohe kinni ja keeran neid näpitsaid. Ja siis ta tõmbab seda rohkem läbi. Ja ära lõikamiseks kasutan juhtmelõikamise tange ja jätan alati sinna sellise väikse otsa, et kui ma pärast avastan, et on vaja pikendada, siis mahun jälle oma näpitsatega sinna sikutama. Järgmiseks tahan ma siia ühendada jooneandurid. Et näevad välja sellised. Nendest kahest mügarast üks kiirgab infrapunavalgust ja vastavalt sellele, kui palju seda tagasi peegeldab, teine võtab selle informatsiooni vastu. Kui meil on siin vastas valge pind, siis peegeldub valgust rohkem tagasi. Kui on tume pind, siis peegeldub vähem. Infrapunavalgus on inimese silmale nähtamatu, nii et ise sa seda ei näe, mis seal toimub. Need andurid peaksid minema meil siia põhja alla. Nii viisi. Siin anduri teisel poolel on üks kruvikeerajaga keeratav reguleerimise nupp. Ja siin on LED tulukane, mis näitab, kas ta parasjagu siis loeb seda joont või ei loe joont. Selle nägemine on ka reguleerimise ajal kasulik. Siis nendele jätame siit augu kaudu ligipääsu. Aga nüüd enne, kui me selle anduri sinna põhja alla kleebime, tahan ma talle juhtmed külge panna, sest need juhtmed hakkavad paiknema siin ja nendega ongi päris hea teda kleepida. Juhtmete koha pealt koukisin ma siit sellest komplektist, mille ühes otsas on orad ja teises otsas on pistikud. Koukisin välja ühe peoteie selliseid värve, nagu ma tahtsin. Mul on siin punane ja oranj, mul on siin must ja pruun ja siis on mul kaks tükki veel, mis on oma vahel ka erinevat värvi, üks on valge, teine on hall. Nüüd selle anduri peal on meil tähistused VCC, GND, DO ja AO. Nüüd mõlema anduri VCC tähendab seda, et nad on ühendatud meie süsteemi toitepinge plus poolega. Ja toitepinge plus poolt tähistatakse punase juhtmega. Aga kuna meil selles komplektis ei ole piisavalt palju punaseid ja juhtmeid selleks, et kõiki selle roboti külge käivaid asju õigesti tähistada, siis ma võtsin punasega võrdväärseks ka oranjid juhtmed. Ja toitepinge miinus poolt tähistatakse tavaliselt mustaga, aga samuti mustade puuduse tõttu võtsin nendega võrdväärseks ka pruunid juhtmed. Nüüd sellele VCC ühendusele tahan panna kas punase või oranji juhtme külge. Ühele punane, teisele andurile oranj. Järgmiseks tuleb sealt GND ehk ground, mis on siis see toite miinuspool, läheb musta juhtmega. Ja teisel anduril siis musta asenduseks hoopis pruuni juhtmega. Ja nüüd need DO ja AO on need juhtmed, mille kaudu see andur hakkab Arduinole teada andma, mida ta üldse näeb. Ehk siis need kaks juhet, mis siin küljes on, need annavad talle elektri, ta hakkab sisemiselt töötama, paneb oma tulukese põlema ja siin sisemiselt ta just nagu teaks, mis seis on, kas me näeme valget või musta põrandat. Aga selleks, et seda Arduino nii edasi saata, seda informatsiooni, on tal vaja veel ühti ühendust. Ja AO ja DO on kaks erinevat viisi, kuidas ta seda infot edastada saab. Aga me kasutame neist ainult ühte ja see variant, mida me kasutame, on DO. Ehk siis ma panen juhtme siia DO külge ja AO jätan ilma juhtmeta, sest seda mul praeguse ehituse juures vaja ei ole. Ja teisele andurile valge juhe DO külge.
Nii, ja nüüd jääb veel otsustada, et kumba pidime nad siia roboti alla paneme. Ja mina kasutaks sellist meeldejätmisvõtet, et kuna mul üks juhe on valge, mis algab V-tähega ja vasak pool algab V-tähega, siis äkki ma panen selle valge vasakule ja halli panen paremale ja siis ma pärast tean, kes on kes. Said ühendatud. Juhtmed on küljes. Kinnitatud on nad juhtmete juurest kahekordse teibiga. Ja siia ette otsa ehitasin lihtsalt liimist sarased plönnid. Ja jälgisin, et kui ma selle põranda peale panin, siis need kaks andurit olid enam vähem ühe kaugusel põrandast. Ja tänaseks viimase asjana lisame oma robotile veel selle mooduli. Selle mooduli nimetus on Horse Sild, H-täht ja Sild. Ja tema teeb siis kahte asja. Esiteks kannatab tema nii palju voolu, nagu nendel mootoritel vaja on. Ja Arduino nii palju voolu ei kannata. Tema on selliseks vaheetapiks. Arduino annab signaali siia, et lülita mootor käima. Tema laseb endast selle voolu läbi. Edasi läheb pool mootorisse ja mootor hakkab pöörlema ja Arduino ei põle maha, sest kõik see vool ei lähe mitte temast läbi, vaid on selle kaudu veel eraldi juhitud. Teine asja, mida ta teha võimaldab, on mootorit kahes erinevas suunas pöörlema panna, ehk siis ühel korral voolu ühtpidi läbi lasta, teisel korral teistpidi. Ja vastavalt voolu suunale, siis mootor pöörleb kas ühes või teises suunas. Ja selles moodulis on siis sisse ehitatud kahe mootori juhtimise jaoks see Horse Sild. Ja panin selle mooduli siia kuuma liimiga külge. Nii kuumal liimil kui ka sellel kahepoolsel teibil on see hea omadus, et elektrilisi jubinaid võib nendega kinnitada, sest nad ise on elektriisolaatorid ja mingit pahandust seal ei tee. Aga elektrilisi jubinaid ei tohi panna kokkupuutesse mingisuguste metallist pindadega, sest siis juhtub palju pahandust. Selleks, et mootoreid ühendada selle Horse-sillaga, on selline kõige lihtsam variant kasutada selliseid krokodilli otstega juhtmeid. Aga kui sul on võimalik juhtmeid joota, jootekalb olemas, jootetina olemas, siis ma väga soovitan siia mootorite külge. Siin on sellised väiksed klemmikesed. Siia külge võtta mingisugused, kas lõikad neist samadest mõlemad otsad ära või võtad selliseid juhtmeid, joodad siia nad külge ja nad on paremini kinnitatud. See krokodill on selline hädapärane variant, et tal ei ole täielikku töökindlust, kui me nii paneme. Aga kui sul ei ole jootmise tööriistu, siis esimese roboti jaoks kõlbab ka niivisi teha. Nii, võtame kaks juhet. Meil on kokku nelja juhet vaja, kummastest mootorist tuleb kaks. Võtame kaks juhet ja lõikame nad keskelt pooleks. Juhtme lõikamise tangid on üsna hädavajalikud, ma nendeta seda robotit vist valmis ei tee. Juhtme koorimiseks saab kasutada mingit teravat nuga, kas sellist või sellist või siis väga värskelt teritatud taskunuga võib ka töötada. No, mingi sellise sentimeetri siit võib-olla vähemgi.
Jätame paar tiiru noaga peale. Sikutame, ei tule. Sõidame veel paar tiiru. Sikutame. Nii, hakkas juhe paistma. Nüüd see, nendele juhtmekiududele keerame niimoodi keerud peale. Sest siis muidu ta läheks selliseks haraliseks laiali ära. Aga kui ta on keerdus, siis ta nii näljalt ei lähe. Ja sellist juhet on meil vaja 4 tükki. On aeg hakata juhtmeid ühendama. Sellel moodulil on peal sellised kruvidega avatavad juhtmeühenduskohad. Ja neid saab keerata nii lapiku kui ka ristpeakruvikeerajaga. Aga küllaltki väike peab see kruvikeeraja olema. Nüüd kõigepealt tahame me siia panna oma patareide ühenduse. Siin on meil patareide juurest tulev punane must juhe. Neil on otsad kooritud, küllaltki lühikesed, aga proovime hakkama saada, sest ma arvan, kui me neid ise edasi koorime, läheb asi keerulisemaks. Must juhe, mille teine nimi oli siis Ground. Ja siin praos kuskil on tähistused plus 5V, GND ja plus 12V. Musta juhtme paneme me sellesse GND tähistusega pesasse. Ja juhe on liiga peenike. Nii siis proovime teha teistmoodi. Proovime seda peenikest juhet siin koorida pikemalt ära. Ja siis ta mitme korra keerata. Hästi ettevaatlikult seda teha, sest kuna ta on nii peenike, siis on teda võimalik ka noaga läbi lõigata. Kui sa päris kindel ei ole, mis sa teed, siis harjuta päris otsa peal. Ja siis kui seal hakkab välja tulema, siis proovid siin kaugemal. Sain sellise pikema otsa. Keeran selle kiirdu. Ja siis keeran ta näiteks 2 korra. Ja tuleb veel üks väike kiirt peale. Sain sellise. Proovime nüüd seda siia auku suusata. Tundub, et nüüd vist jäi pidama. Natuke on kahtlane. Nii, nüüd natuke see turritab see juhe siit välja. Siin tuleb lihtsalt vaadata, et ta nüüd, kui me selle punase juhtme siia kõrvale paneme, et me siis neid kahte omavahel kokku puutusse ei laseks. Siis on jälle halvasti, kui need punane ja must juhe kuskil kokku puutuvad. Nii, aga teeme siis punasele juhtmele ka pikema otsa. Ja punase juhtme paneme me sellesse auku, kuhu on kirjutatud plus 12V. Tegelikkuses meil sellest juhtmest ei tule 12 volti, aga meil tuleb sealt 6 volti, mis on sobilik pinge nende mootorite jaoks. Miski pärast ei ole selle mooduli tootjad arvesse võtnud, et seda võidakse kasutada erinevate mootoritega. Aga pole hullu. Nii, nüüd mootorite juhtmed. Vaatame, et siin oleks ilusti GRC-s. Sellel võib ka otsa 2 korra panna, et oleks rohkem midagi sinna kruviklemmi vahele minema. Ja siia külgmistesse käivad mootorite juhtmed. Kui nad on sul joodetud mootori külge, siis paned sellest mootorist 2 tükki siia, teisest mootorist sinna. Pärast vaatame, mis pidi mootorid ringi käivad ja vajadusel tõstame juhtmeid ringi, et loogilisem oleks. Õnnestus. Nüüd juhtmete teised otsad. Peaks nüüd proovima selle krokodilli saada klemmide külge niiviisi, et need juhtmed ei jääksid kuskilt üle selle kandilise serva tolknema. See kandiline serv on meie roboti maksimum mõõtudele väga lähedal. Ja juhtmed ka ei tohi olla suuremad kui võistlusel lubatud mõõtmed. Nii.
on meil siin üks punt neid veidi ülearuseid sensorite juhtmeid, millega me täna midagi ei tee. Aga mootorijuhtmed on ühendatud. Nüüd võiks teha katse ja panna mootorite patareid sisse. Oma mootorite ehituse testimiseks paneme patareid sisse. Ja edasi tuleb vastutusrikas osa. Nii, loodetavasti läks sul ka tuluke põlema, siis järelikult on patareidest selle mooduline tuleva elektriga kõik korras. Kui tuluke ei läinud põlema, siis sa peaksid kontrollima seda punast ja musta juhet siin. Must juhe peab olema GND pesas, punane juhe peab olema plus 12 V pesas. Ja kui sa neid hästi kergelt sikutad, siis nad ei tohi välja tulla. Kui tuleb välja, siis proovid uuesti panna see nii, kui nii jääb kinni. Nii. Ja nüüd tuleb vastutusrikas osa. Võtame ühe sellise juhtme, millel on mõlemas otsas teravad orad. Ja siis siin selle koha peal, kus oli meie punane ja must juhe, on veel üks kruviklem, mille taha on kirjutatud plus 5 V. Sealt tuleb välja 5 volti pinget. Ja 5 volti pinget on see, millega juhitakse seda moodulit. Juhtimine käib nende orade kaudu siin. Ehk siis hiljem me nende orade külge ühendame Arduino. Aga praegult me tahame lihtsalt testida, kas meil mootorid hakkavad ringi käima, kui me sinna signaali peale anname. Ja selleks, et seda proovida, võtame mingisuguse teibirulli või asja, mille peale me saame see roboti niimoodi panna, et on rattad jäävad õhku ja ta ei ürita meil eest ära sõita, kui ta mootorid liikuma hakkavad. Ja toetame ta siia peale. Ja nüüd ma panen selle kahe oraga juhtme ühe otsa vastu seda kruvi. See kruvi on ise samamoodi pinge all nagu see pistikki. Panen ühe otsa vastu kruvi ja siis teise otsaga lähen ükshaaval surkima neid orasid siin kõrval. Teha sellise süsteemi, et need signaalid oleks mingisuguses loogilises järjekorras. Et näiteks me tahame, et praegult see esimene ja teine need ei töötagi. Esimene ja teine juhivad nii kuni parempoolset mootorit, aga praegult on niimoodi, et esimene, mille juurde on kirjutatud IN1, paneb mootori käima. Paneb mootori käima seda pidi, et robot sõidaks tagasi suunas. Ja IN2 paneb mootori käima selles suunas, et robot sõidaks edasi. IN3 paneb meil teise mootori sõitma selles suunas, et robot liiguks edasi ja IN4 paneb ta sõitma tagasi suunas. Nüüd ma tahaksin, et see oleks selles järjekorras, et parem edasi, parem tagasi, vasak edasi, vasak tagasi. Aga mul oli paremaga vastupidiselt. Nüüd selleks, et seda järjekorda muuta, ma võtan lahti need juhtmed, mis on selle mooduli ja mootori vahel. Ja ühendan nad vastupidi. Ja proovin uuesti. Nii, IN1. IN1 ei tee mitte midagi. Järelikult juhe ei läinud üles sõpta. Paneme krokodilli paremini. Proovin uuesti. IN1 paneb mootori käima seda pidi, et robot edasi liiguks. IN2 tagurpidi, IN3 edaspidi, IN4 tagurpidi. Nüüd on loogilisem. Nii, ja saime siis valmis sellise roboti platvormidena. Ja selleks, et tal patareid siin tulukese põletamisest tühjaks ei saaks, võtame ühe neist välja. Nii siis, saime valmis selle roboti platvormi, millel on natukene keret, tal on rattad, tal on patareid, tal on
arandurit edaspidiseks kasutamiseks ja saime rattad liikuma ka. Kere ülejäänud juppe ma täna siia külge ei pannud, sest need takistaksid mul edaspidi asjade selgelt näitamist videos. Aga algus on tehtud. Järgmine kord edasi.